Wawazfumu leo ndabwera ndi nkhani yake yokhuzana ndi mtsikana amene wazipha yekha chifukwa chakuti adamugwirira. Mtsikana ameneyu dzina lake ndi Favor Agibro komanso mnyamata uyu Agibona amachokera ku Nigeria ku Delta State. Mnyamata ameneyu anagwirira mtsikanayo. Mkuluyu ali ndi zaka 44 ndokwatira komanso ali ndi ana angapo. Ndiye kudapezeka kuti Favor Agibro amafuna atapanga monetize page yake. Anakumana ndi mkulu ameneyu amene amachedwa Afiyani Agibona komanso mkulu ameneyu amachuka ndi zina lakuti Odogu Asaba. Odogu Asaba ndi munthu amene ali ndrama. Odogu Asaba adamuza Favor, ine ndimapanga monetize my page, ungathe kundipeza. Ndi anthuwa arachenza anagwiza na mano okumanirana. Zotsatira zake Favor mtsikana wa zaka 20 adapita kwa Odogu Asaba. Arafika kumene kuja adapeza kuti kumalo kuja ndi ku hotel. Zotsatira zake adamba kukana koma anankakamiza mpaka na mtsikanayu adalowa ku hotel kuja. Atangolowa mulumu adamumanga kenako adamba kumudya. Aramaliza kumudya iye uja adachokamo ndi kumapita kumusiya mtsikana uja yekha. Ndi mtsikanayo adayimbira foni azibere ake mpaka na anatumiza transport. Sanampasi chakudya anangomu kenako kumapita osampasa china chilichonse. Kenako adanyamuka adapita ku nyumba. Ndarafika ku nyumba zinthu zija zimamudya muntima. Choyamba mtsikanayo ndi orisanagonaneko ndi mamuna ndiye zimamukhuza kwambiri. Zotsatira zake anapita kwa content creator wina wake ndi cholinga choti amuthandize ampangeso expose Odogu Asaba. Ndiye kudapezeka kuti content creator uja atangomva zina lake Afiyani Agibona. Zotsatira zake content creator uja adamba kumuseka mtsikanayo. Ndiye Favor ataona zimenezi anaona kuti chabwino palibe. Zotsatira zake anangopita ku nyumba kumwa sniper. Atamwa sniper basi anamwalira. Panopa Odogu Asaba wamangidwa dzulo pa mulandu umenewo ogwiririra mwana. Ndi mwanayo wazipha yekha. Ndi mwana wa zaka 20. Ndinabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake isakuduseni komanso anthu ena ake asamakupusiseni. Akuluakulu choti muziwe ndichi, zikakhala nkhani za content creation pa Facebook palibe munthu amene azakunamizeni kuti ineyo ndimapanga monetize my page. Zosatheka zimenezo. China chilichonse chili m'manja mwa Facebook. Ineyo ngati mufuna kupanga monetize page yanu kazingopanga ni post ma videos anu. Ndipo mukakhala ndi ma watch hours ma qualified views samatsegulira ni pompo content monetization tool. Amayipanga kale page ija review ayione kodi content yakoyi ndi yabwino, content yakoyi sinapange trigger ene police. Ndakaona kuti page yako ili clean amakupasa nokupange setup. Komanso choti muziwe ndichi, kuti apange review page yako simakhala tsiku limodzi, ungatoka myezi ngapo ukudikirira. Ndi anthu amene amanena kuti ndimapanga monetize my pages ndizi, anthu amene aja zimene amapanga ndizi ukafikira amakugulisa ma watch hours. Ka YouTube akugulisa ma watch hours, ka ku Facebook amakugulisa ma views acha, amakuza ulowe live kwa 1 hour. Ndokalowa live kwa 1 hour ye uja amapita ku Facebook wako amagwisa ntchito atimali palmload. Ukagwisa ntchito palmload ma views ajano lese umepanga post lese ku YouTube ngati upanga di stream, ndi ma views ja video aja amabwera no ku page kwako. Ndi zimene zimapangisa kuti ukhale ndi ma qualified views. Ndoka kama qualified views aja kumbukirani amakhala 90 days. Ndengati weso mapeza ma views awawa mwachilungamo ikakwana 90 days ma views aja amapita. Ndokuyeneza mpasiso ndrama kuti akupangira ma views aja. Kumbukirani mu 90 days imene Facebook imakhala yopanga review page yako kodi page imene ili qualified ndizi, ndiye kuti apange review page yako imadusa 90 days imene. Ndi ma views amene amakupasa ndi 90 days. Ndengati weso ukwanisa kupeza 60k qualified views mu 90 days imene munthu jara upasa zima views zobera zija, ndiyo ma views zobera aja azapita. Chifukwa choti Facebook kuti ipange monetize page yako zimatenga nthawi ndiyo siyana ndi YouTube. YouTube kangokwanisa pompo pa zatheka sizimathawiki ayi. Ndakuluakulu munthu samakunamizeni kuti ndimapanga setup ma page asamakupusiseni. Zinthu zimenezi mukungoyenera kuti inuyo mugwire ntchito molimbika, muzingopanga post ma videos anu, muzingopanga post asangonamizeni kuti ndimapanga zakuti